Hola, soy Valerio Bando y el día de hoy un pequeño video de cómo hacemos un parche en una chaqueta. En este caso utilizaremos el bolsillo y pasamos a hacer un molde de bolsillo. Le ponemos una telita negra porque por dentro el forrito es negro. Mira, queda perfecto, no se mira el cambio. Igual el bolsillo es interno. Ahora sí, empezamos a desbaratar la chaqueta. Miren cómo está ese hueco. Desbaratamos forro, chaqueta, quitamos sesgos. El hueco es muy grande. Y con la telita que retiramos del bolsillo, pasamos a hacer la montura sobre el hueco, sobre la tela. Por eso desbaratamos toda la manguita. Miren que ahí voy mirando que la costura vaya sobre la costura que ya traía antes. Aquí estoy cerrando la manguita para poder pegar el sesgo. Ya se van a dar cuenta que es un arreglo que queda casi perfecto. Se nota ya un poquitico por el cambio de color en la telita. En este caso la clienta quería utilizar desde la gorrita que tenía telita para hacerle el parche, pero no fue necesario. Entonces utilizamos el bolsillo para que no se afecte la gorra. Aquí estamos puliendo, estamos revisando que todo haya quedado perfecto. Miren, sacamos la manguita y así quedó el resultado. Miren, queda casi perfecto, no se nota. La montura se la hace igual, por eso tienen que ir las costuras exactamente donde venían las otras. Miren, o sea que si de pronto necesitan un arreglo de chaquetas con parches, aquí lo consigues con nosotros.